Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas nej rov qab los ntsib kuv lub channel Peb Hmoob Nyob Pem Roob ntawm no lawm. No kuv coj nej mus qhia txog tshuaj lossis puas paj tej ub ni tej, ces nej sawv daws peb sawv daws mus xyuas na. Ntawm no yog ib tsob paj, nws yog tshuaj thiab, nws lub sij zoo nkauj, nws yog los yog paj, nws yog los yog tshuaj thiab. Nws cov nplooj mas zoo ua, muab ua qe, cub qe noj rau xws li mob plab tej. Ces kuv qhia nej, ntawm no yog ib txooj vaj tsawb. Peb Hmoob ces nyob pem roob pob zeb ces tsis muaj ib xeeb lossis puas yog ib teb na, nyob deb heev, ces yus yuav tsum tau mob ub ni tej ces yuav tsum nrhiav yus xwb ces tsis muaj mus ces lub sij deb heev, ces yus mam nrhiav yus xwb. Ntawm no yog ib tsob tsawb na, cov Hmoob na. Mas ntawm no yog ib co pob zeb. Peb Hmoob ces nyob pem pob zeb ces zoo li ni na, pem roob pob zeb na. Thov sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los pab kuv lub channel Peb Hmoob thiab na. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej pab los xyuas kuv qhov video no thiab yog hais tias zoo thiab no ces thov nej pab nias lub đăng ký, lub like rau ntawd na. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws.